Khabangni takte buksong lamsugo jotono no belai kheno latest update te koktoma kaham kasai phige tamni himalay chini buma bodolok video chengna swkang puila nang salute makhayo buma bodolok no tei bubagra no salute makhayo hingkai o video no takphano share khayo norokni je WhatsApp Facebook joto jagano share khai ribadi hingkhe phaidi video o chenglaya norok jotono saimana khabang takte buksong tini buma bodolok kokborok roman script no tui je choba khlaimani o choba motamuti success no hinui mano asuk bo success ya tobo motamuti tini ni jora tike success no hinui mano tamni himale governor ni thani o memorandum no submit khlai mankha norogo jogo monthly bo nugui mankha chini buma bodolok memorandum submit khaimani hingkhe borok no kok riwi rohorka je राज्यपाल borok no kok riwi rohorka o bisho mane o je roman script no tui bo mukhyamantri bai kok salainai hinui tei mukhyamantri no sanai doti doti o kok borok chini je manthai je chini mani kok borok o je basa o manthai no mandinani bagui bo mukhyamantri bai kok salainai hinui buma bodol no kok riwi rohorka hingkai norok tini update no bahai chara chajakha jodi chajakha like share tei subscribe khainani tapokdi tini bagasno.